cái alo mình là wa nó đi nè nó Adobe Premiere Pro CC 2010 mà in point out point ở trong hồ cho nó rồi lấy làm mà đi vào đấy video clip đó là mình nhau hồ cho nó rồi timeline đồ xoay thế lại nó đi đang xoay thế lại đấy cả mà hồ cho nó đi thế anh bây giờ đại ai làm nhiều xoay thế luôn lấy ra vào bây giờ mình đó lôi trên video clip ở cùng luôn hồ đi đang xoay thế này ra vào đây là cái hobby đó là full resolution rồi lấy cô lô rồi lô đi nhà mà trong tháp bị lôi ra vào nó đã thành rồi dấu mình trả rồi nó đi đâu về từ full này về tháp này bây giờ cho nó đi nhà mà cô mới lôi trên đấy à nè cô mới lôi trên đấy à bay vậy cô lôi trên đấy à bay vậy rồi cho nó đi nhà mà quay thâu bên nó cái lối thì còn lấy phiền lắm nhé hồi đi video clip của nó đi nhà mà sao lại nó đi nhà cái hobby đi video clip mà nó à đã xã xong xí nó bây giờ gì bảo bây giờ cả mà anh em bảo nó đi camera shake phim này hả camera shake phim này đi mà lâu rồi á đi màအခုဒီအစားကိုပြန်ကြည့်မယ်နော်ကင်မရာ shaking ကိုကြည့်လိုက်အဲ့ဒီမျိုးဘဲတွေကိုရောက်တော့တဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကမလိုချင်တဲ့အခါကျတော့ edit လုပ်တဲ့အခါမှာဒီနေရာမှာလာလုပ်လို့ရှိရင်ရပါတယ်နော်ဥပမာဒီမှာ switch ချလိုက်တဲ့အခါမှာနော်အဲ့ဒါကိုဒီဘောပေါ်ညီများချင်းအောင်နှိမ့်လိုက်ပုံကြည့်အောင်နှိမ့်လိုက်ဒါမှမပလေးကြည့်ပါမယ်ငါလည်းမျိုးကင်မရာ shake ဖြစ်တယ်ဒီမျိုးပေါ့နော်ကင်မရာ shaking ဖြစ်တဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ edit လာလုပ်လို့ရနော်ဒီအနေထားကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဖြတ်ထုတ်ရှင်တယ်ဆိုရင်ဒီနေရာမှာ razor tool လေးကို selection မှတ်ပြီးတော့ဒီမှာထောက်လိုက်ပြီးရင် selection tool လေးနဲ့ဒီကောင်ကို right click ထောက် delete လုပ်လိုက်နော် delete clear လုပ်လိုက် clear လုပ်တဲ့အခါမှာဒီတစ်ခါတည်းနော်ဒီကပြတ်သွားတယ်ကဲအဲ့လိုပါပဲကျွန်တော်တို့ကဒီမှာဆိုအခုကိုလိုချင်တဲ့နေရာရောဒီက reverse delete တကယ်အဲ့လိုမျိုးမရဘူးဆိုရင်လည်းကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးဆွဲဆင်းပေးလိုက်လို့ရှိရင်မလိုချင်တဲ့နေရာနဲ့လိုချင်တဲ့နေရာတွေကိုကျွန်တော်တို့ရွှေ့ပေးလိုက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ပြီးရင်အဲ့ဒီမှာ audio win ရှိမယ် audio win ထည့်မှာသူကရောက်တော့တာပေါ့နော်အဲ့ကောင်လေးကို delete လုပ်လိုက်play ကြည့်ပါမယ်ကြည့်တော့ဆိုရင်သူ့အတန်လေးကမရှိတော့နော်ကြည့်ဒီဖက်ကိုရောက်တယ်ကြည့်တာကိုကျွန်တော်တို့ကသူ့ကို edit right click ထောက် repeat delete လုပ်လိုက်နော် repeat delete လုပ်လိုက်တယ်ပြီးရင်ဒီမှာ play ကြည့်ပါမယ်ရကြည့်အဲ့ဒါလေးတွေကိုလည်းကျွန်တော်တို့မလိုချင်ဘူးဆိုရင်တော့ဒီကောင်ကို A ကိုနှိပ်တယ်A ကိုနှိပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာ track/forward 2ကိုယူလိုက်တယ်ပေါ့နော် track/forward 2ကိုယူတယ် A ကိုယူလိုက်တယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ shift key လေးကိုနှိပ်တယ်ပြီးရင် delete လုပ်လိုက်တယ်ဒါဆိုရင်ဘာအသင်မှမရှိတော့ဘူးနော် keyboard ပေါ် home key ကိုနှိပ်တယ်အစရောက်တော့နော် play ကြည့်ပါမယ်ဒါဆိုရင်အသင်ဖိုင်လေးရမရှိတော့နော်ကြည့်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်ကအခုအဲ့လိုမျိုးအနေအထားတွေမှာဒီမှာလာလုံးလို့ရသလိုမလို့ရှင်တဲ့အပိုင်းတွေကိုဒီကနေပြီးတော့တစ်ခါတည်းဖြတ်ထုတ်လိုက်တယ်ရတယ်ပေါ့နော်ဒီကောင်လေးကို delete လုပ်လိုက်တယ်ဒါဆိုရင်ဘာမှမရှိတော့ဘူးပေါ့နော်ကြည့်အဲ့မှာကျွန်တော်တို့ဒီဘက် cat မှာ preview ပေါ့နော် preview source မှာ play ကြည့်ပါမယ်ကြည့်အဲ့မှာကင်မရာ shaking ဖြစ်နေကဲဒီနေရာကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့စပြီးတော့ယူမယ်ဒီနေရာဒီကဲကနေပြီးတော့စပြီးတော့ယူမယ်ဆိုရင်
Two. New York. Regularly talk about it. Regularly talk about mark in so we don't need about it. Mark in so you may need no? Be a believe on me. Be here you may. Be here you may. No, I'm a go. Chilla. Did you like? Huh? So, did you may say? Regularly talk mark out right. Mark out. Huh? Now, regularly talk with all a shake out in a load up, no marking mark out. Hello, General Shokan in a low man on the Yawa. Get it on the O. No, Shokan in a low pit at Virgin or game without. Dunia and to shove it again. Dowle is Ama Tower, no? In the other side of low man. I'm in Sura Shibai, not in. Give up was I, but not mark in. I won't take Lucian to Adiniama. Huh? And it's a crank give on a job. I won't take Lucian and the marking logo, no? The engine or a bit team are savvy or you win. The team money will you may say out for no out oh get us and demand select matter in the alima or Nelly doesn't out mark in mark out so we are matter. Then you're already going to go who the time say you lawyer the law say you like losing a 10 year card palada. I remember you know you bear you man. Yoga. You was and all my direct video only video the model where you man. Hobby, shall I? No? Video when my way shall I bomb? Be a palagi bomb, that's not a time of fire. No? Now we don't go to Luciania near our own immigration or the matter card marking mark out. Shocking in a shocking in a I oh yes, we don't answer mark in. Huh? Oh, so mark out. Go Loginania, Melogenia, or the near Matacade, Petoke. I'm a then finding where the Cade Takilway. The Kilo go at then find where you mention, at then find where drag audio only to that here. The angel now tell the Kuga, the video Aro Yalavi, at then find late you. At then find late you may so raw, the near ma, at then find out. Adima, no? The matter find it out like Pelagi bomb. That then fine. Do I then find audio and we do we find shit at where you are. Video find main. The video you know me out. I then find where you are. No? Then find. That audio only. Okay, you wait. No, Yona video net where we don't need a house, you know. That's when Yona video net 20, no? The Elimionia Murima, you know, I did my child. That's when yo attend on your great hard. Elements where you know, you did them where you may do more authentic than where you may see. That's when not the million, you know, look at. So, go Loginania, marking Macau Lobang. That's what I think about they would do a certain tour of it. They can't live with you. No? They can't live with you know, I think love where you. Did you do I do Tabi like my level? I be my demand, I think finally live it, or Tilung live it. I come up, don't know. Keep over, I go Nela. The I go Nela. Huh? My eyes are right, you are. I that's marking low life, no? Be my general, Pelagi bomb. Now, Lord, you know, the tea where you may walk. Get us no people walk Nela. Oh, mark out, no? Marking mark out you like that. Be my way, you know, my direct
video only audio only ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ video ရှိရတယ်အဲ့ခါကျတော့ audio ပဲယူမယ် audio ကို direct ဆွဲလိုက်တယ်ပြီးတော့ A1 မှာရှာလိုက်တယ် A1 ဆိုတော့ audio 1နော်ပြီးတော့ play ကြည့်မယ်နော်ကဲဒီခါလေးဒီမှာရောက်ပြီပြီးမှကျွန်တော်ဒီ video ကလေးလေးတွေကိုနောက်ထပ်ထပ်ထည့်လို့ရတော့ပြီပေါ့နော်ကဲဒါဆိုရင်ဒီ video file လေးမှာဒီပုံလေးကိုဒီလေးခုကိုကျွန်တော်တို့ shift လေးနဲ့နှိပ်လိုက်တယ်ပြီးတော့ဒီနေရာမှာ switch ချလိုက် sorry တစ်ခုပဲ logic တစ်ခုပဲနမူနာပြမယ်နော်အဲဒီနေရာမှာကဲဒီနေရာမှာရှာလိုက်တဲ့အခါမှာသူကနောက်ပြီးရင်သူကအသံဖိုင်ကိုကျွန်တော်တို့ကဖြတ်မယ်နော် delete လုပ်လိုက်တယ်အဲ့ခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ရှိနေတဲ့အသံဖိုင်ပေါ့နော်တရှင်းဖိုင်ပေါ့နော်တရှင်းဖိုင်လေးကပျောက်တော့တယ်ကဲဒါဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ကနော်ဗီဒီယိုတိတဲ့မဲ့ယူမယ်ဆိုရင်အရင်ဆုံးဒီနေရာမှာထည့်ပေးရမယ်နော်ကဲဒါဆိုရင်သူ့ကို back ဆုပ်လိုက်မယ် control z နော် back ဆုပ်မယ်သို့မဟုတ်ကျွန်တော်တို့ရယ်ဗီဒီယို2မှာလာထည့်မှရမယ်နော်ဗီဒီယို2မှာလာထည့်ပြီးမှဒီကောင်ကိုသူကခွဲထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဟိုနော်သူကအကေရဲ့ဒီကောင် link ချိန်နေမယ်ဆိုရင်တော့မရအောင်နော်ဒီကောင်ဖြတ်လို့ရှိရင်ဒီကောင်ဖြတ်လို့ရှိရင်သူကနှစ်ခုလုံးပြတ်သွားတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးမဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီကောင်ကို link selection ကိုဖြုတ်ထားပြီးမှပဲ audio select မှ delete လုပ်နော်ပြီးကမှဒီ video file လေးကိုပြန်ကိုထိချင်တဲ့နေရာမှာပြန်ထည့်နော်အဲ့ကဲထိလိုက်ရင်တက်တာဆိုရင်တော့ဒီမှာအသံ file နဲ့ video file လေးတွေကိုကျွန်တော်တို့ကလုပ်လို့ရတယ်နော်တက်တာဆိုရင်တော့ဒီ marking markout အကြောင်းကိုနားလည်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်နော် marking markout ထည့်တာရဲ့နောက်အသံ file လေးတွေထည့်တာ video only ထည့်တာ audio only ထည့်တာမျိုးနားလည်ပါစေအားလုံးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ်